Tikulandireni amalawi anzanga Club Junta, amene building mumakonda better kumvera Africa. na VN a Pastor Shumba. Lero ndi pa 16 April 2026. Muli ndi ine mtumiki wa Ambuye Pastor Moses Shumba. Programu yathu ya lero akutipasira ndi anyamata aja a Mpungwepungwe YouTube channel kuchokera ku dziko la Dubai. Ndiponso pali nyamata uyu Dominic amene amatipasira ma articles osiyanasiyana kuchokeranso kwa anthu otchuka. Mmodzi mwa iwo ndi ine Pastor Shumba. Lero nkhani zimene ndikufuna kubweretsa ndi ziwiri kapena zitatu. Nkhani yoyamba ichokera ku Malawi Electoral Commission. Nkhani yachiwiri ndi anthu akazitape anthira kuwiri augogodi amene atulusa list ya mayina a anthu amene akuti tanyoza boma la DPP, tanyozanso chipani cha DPP. Koma poyamba musanamvere nkhanizi ndimafuna ndiyamike Yehova amene anandilenga ine nakulenganinso inu, kuti watikonderanso kutipatsa moyo wamphamvu ndi wathanzi kuti tikadzukenso mu tsiku la lero. Ndipo ndikutsimikizeni kuti ngati mukumvetsera VN yanga lero ndiye kuti ndadzuka bwino. Zothodwetsanso tisitenge tisiponye kumbuyo, koma chongodzuka ndi moyo tikuyenera kumuyamika. Kumwamba kukadyere nyama ndipo ife tikadyere nkhwani. Ulemu ndi matamando zochokera kwa Yehova Mulungu zikhale m'malo mwake lero ndi kunthawi zonkamwera. Amalawi, dzulo mumasamba anchezo mwina ambiri mwaona, mwina ena simunaone, kwatuluka chikalata chimene chachita security ma social media ambiri, nena kuti zimene zapangidwa ndi boma la DPP kugula magalimoto onyamula ndi kutaya zinyala mu makhonsolo osiyanasiyana a m'dziko muno, makamaka mu mizinda yathu ikuluikulu. Akunena kuti ineyo Pastor Shumba, Boni Kalindo, Wilson Kachenje, Latoni Mangochi, Sylvester Namiwa, akunena kuti ife takhala pansi nkukambirana kuti tituluse chikalata chimenecho chonena kuti bungwe la BEAM Beautify Malawi ndi lomwe lagula magalimoto amene aja nkupereka ku makhonsolo, cholinga chofuna kuti ndalama zikamatoleredwa zizipita ku bungwe la BEAM m'malo mwa boma la Malawi. Ndimafuna nditsimikizire ku mtundu wa Malawi kuti ili ndi bodza la mkunkhuniza. Ineyo Mulungu chilengedwereni dziko lino la Malawi kapena chili chindilengere ineyo nkundibweretsa ku dziko kuno
sindinakhalepo pansi ndi Sylvester Namiwa, Boni Kalindo, Bishop Kachenje, Mangochi Lighton kumakambirana nkhani zopusa ngati zimenezi. Ndikuyankhula kuti nkhani zopusa chifukwa chani? Ndilibe umthira kuwiri kapena ugogoli ndi boma langa lomwe, sindinazichitepo ever since chikhalire ni activist. Ndipo ndifuna nditsimikizira Malawi kunena kuti ngati tsiku lina ndinakumanapo ndi Boni Kalindo, Bishop Kachenje, Lighton Mangochi, ndikukhulupirira ndi nthawi imene tinayitanidwa ndi bungwe lija la Ngola kukatifotokozera ndi kutiwunikira zina zimene anthu ngati ife omenyera maufulu tikuyenera tizitsata, komanso amabungwe. Ndipo titakumana ngati tinakhalapo pamodzi kunali kungojambulisa zithunzi nkumadikira zimene Ngola yatiyitanira. Sitinabepo even khonde kuti tiyeni tikambe boma. Anthu amene mumandidziwa bwino kwambiri sindingakhale ndi nthawi yomakamba za boma langa mogwirizana ndi anthu amene atchulidwa apa palibe. Ndipo that day Namiwa Sylvester kunalibeko. Ndipo mwambo utatha umene anatiyitanira ife Angola mumzinda wa Lilongwe ku area 12 aliyense anali wadya balikani chifukwa ine ndimakumbukira kuti ndinachoka ndi Bishop Kachenje kuwaperekeza pa timati pa tank wopita ku Blantyre kuti akakwere ma transport. Ndinawatenga pa galimoto yanga ndi m'bale uyu Jonathan Phiri ngati sindikulakwitsa. Nakawasiya pa tanki, iwo nkumakwera zopita ku Blantyre, ine kumabwera zopita ku nyumba kwanga kumene ndimakhala mu mzinda wa Lilongwe. Since that day sitidakumaneponso. Ndipo Boni Kalindo tinamusiya komweko adakadya ku area 12 ko sanayendepo ndi ine kapena ndife amene tatchulana. So ndikudabwa lero kuti tizitsiru ta anthu tinataketa m'Malawi muno tikumalemba kuti ifeyo takwiya nazo zimene lapanga boma kugula magalimoto amenewa. Tikwiya nazo chifukwa chani pamene akupanga chitukuko? Kodi mzinda mukakhala dzinyala, mzinda umamveka bwino, umaoneka bwino? Ndipo ngati mwamva dzulo video imene ndatulutsa dzulo chakumadzulo ngati sili masana, ndinanena kuti ndikuyamikira boma la Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chochita zinthu ngati izi zimene sizinachitike ngakhale boma la MCP mzaka 5 zapitazi sizinachitepo kugula magalimoto akuluakulu otaya zinyala ndikugulira mizinda yonse ikuluikulu ya dziko muno. Ndi ine ndemweso ndikatembenuke kumanena kuti boma ili ndiloyipa magalimoto ngakhale magalimoto agulidwa ndi bungwe la BIM kaya ndi bungwe la Namiwa la SIDED kaya ndi bungwe lina lililonse, koma ngati apanga chitukuko chofuna kuthandiza Malawi tikungoyenera kungothokoza. Sitikudalira boma lokha kupanga chitukuko m'dziko muno kapena kupangira zabwino a Malawi. Ngakhale amipingo atha kupanga zimenezi, mabungwe anthu wamba akufuna kwabwino atha kupanga so zimenezi chimodzi kuthandizira boma la Malawi, boma la DPP chifukwa zinthuzi zikubwera m'dziko lathu lomwe lino. So ndimafuna ndiyankhule izi malo mwa azinzangawo, mwinanso nawo azinzangawo ena amene angadzimve akhoza kuyankhulapo nawo, koma ine ndikuyankhula ngati munthu personal, Pastor Moses Shumba. Chikata chimenecho sindikuchidziwa, sinalembe nawo, sinakheso pasi ndi azinzanga atchulidwawo nkupanga zimenezozo ayi, koma ndi akazitape ena amene akungofuna kuti akungoyesera kuti mwina atha kusokoneza ubale wathu ndi chipani cha DPP kapena ndi boma la Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndifuna nditsimikizire ku mtundu wa Malawi kuti zopepera ngati izi sindingachite. Ayi, ine ndikafuna kudzudzula boma
kapena kuliyankhulira boma zabwino ndimabwera ndekha nkuyankhula mpaka mapanga sati kulemba noti no ndibe nthawi yokhala pansi kulemba. That is why mumamva mostly ndimatusa ma VN chifukwa kulemba kumandichedwetsa koma ndiyankhule VN anthu mumve voice yanga andi voice yanga ikabwera mumazoti uyu akuyankhula pa ndi Pastor Shumba. So ndimafuna ndichite clarify nkhani imene mumveka bwino kuti Amalawi musakhumudwe nazo kapena boma lisakhumudwe nazo kuti Pastor Shumba wayamba kulipanga libo boma lake. Ayi sinchita nawo zimenezo. Zimene ndimayankhula ine zimakhala za VN. Ndipo ndimamalizira maonera kuti alole akane. Iyo ndi sign yanga komanso symbol yanga ndikatulusa VN. Mukazamva VN yofunafuna ndi voice yanga nkupenda kukhala mawu oti alole akane mudzoti ameneyo si Pastor Shumba. Ndithokoze chifukwa ndimamvetsera mwachidwi ndakhalanso kwa nthawi kuti Amalawi mukhale ndi mvemvemve wokhazikika. Ndikukhulupirira kuti ngakhale sanzanga amene atchulidwawa sizikuwakhudza. Ndikukhulupirira choncho chifukwa pamalopo papezeka dzina langa chinthucho nchabodza. Imene si kopi imene yapangidwa ndife ndi fake kopi. Amalawi musazimvere. Ine ndikuyamikira kwambiri zimene zachitika ndi boma la DPP. Kaya kuti ndi bimu kaya ikanakhala chani ngakhale ikanakhala HRDC kuti yapanga zimenezo tikanayiyamikiranso chimodzimodzi. Zimene tikufuna ifeso. Nkhani yachiwiri ndanena kuti kuchokera ku bungwe la MEC. Bungwe la MEC mosogozedwa ndi anthu amene atchulidwapo anthu alipo kaya ndi 3 kaya ndi 4 akuti asumiranso mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika kuti sakumvesesa kuti bwanji analamula kuti asamuse ofesi ya MEC kuchoka mu mzinda wa Lilongwe kupita ku Blantyre. Zimene iwo kusakugwirizana nazo mwathunthu ndiye pali azibambo ndi mzimayi. Pa timu yawoyo sindifunanso kubweza ndi kutchula mayina awo fa ndine onyansidwa ndi mayina awo omwewo akundinyansa nditawamvera. Koma ndimafuna ndikumbutse izi kuti zikungochitika munafa cha umbuli chifukwa sindinamvepo ineyo pamoyo wanga umunthu umene ndinawo kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi pamene akulamula amazengedwanso milandu amakhala nthawi yomakayankha milandu ku khoti. Koma chimene ndimadziwa kuti pakapaka akamaliza temu yake pamene amakhala nthawi yomakayankha milandu. So izi ndi umbuli chabe ukuchitika apapo. Ndifake ndimanena kuti kuphunzira kokha sikuchotsa umbuli komanso mwina kukhala ndi spiritual life umoyo wa uzimu kumene umakuchotsa kwambiri mu umbuli. Ndionapo ine mbuli zambiri ndizophunzira zopanda uzimu. Kungopita ku sukulu kokha uzoti iweyo sunachotsa umbuli wako mkati mwako udakali ndi umbuli. Umbuli amakuchotsa ndi Mulungu osati mphunzitsi. Koma Mulungu akakapo moyo wake wa uzimu mwa iwe ngakhale khati sunapite ku sukulu umakhala mphangala kuopsa kwambiri pa dziko lapansi. Munthu wabwinobwino anapita ku sukulu malamulo amene apang'ono amadziwa dzikolo nkumalimbanabe ndi utsogoleri umene ulipo pa nthawi imeneyo. Ikusati iweyo ndiwe mbuli ndipo uli kutali kwambiri. Komabe tilemekeze chiganizo chawo kuti atero kuti atapita ku khoti linagamula kuti ayi zichitike zimene wafotokozera mtsogoleri fa iye ndi mtsogoleri wa dziko. Tate kholo ninakambaponso mu VN yake yokhuza sonkhani ngati yomweyi nena kuti tiphunzire kulemekeza makolo athu. Bible imanena kuti lemekeza tate wako ndi mayi yako kuti masiku ako achuluke okhala mdziko lino lapansi. So president amakhala kholo. Buku la Timoteyo linanenanso Timoteyo chapter 3
amanena kuti mkulu usadzudzule koma undandaulire. So titakhali tili anthu odziwa nkhani ya uzimu bwezi ngati tapeza chifukwa china chake timayenera kudzifunsa nkuna kuti apa pasi pali bwino tidandaule, osakhala mpaka nakutenga kholo lako kufuna kulipitsa pa bwalo la unyoza, chifukwa khoti ndi mabwalo a unyoza. Ngakhale Baibulo limakana kutenga munthu wa Mulungu, munthu wamkulu nkumbweretsa ku khoti nkumabwalo a unyoza. Tiyena Malawi tiphunzire kwambiri kulemekeza akulu, kulemekeza atsogoleri, kulemekeza amene ali patsogolo pathu. Baibulo limatsimikiza kwathunthu kuti alandire ulemu iwo amene ali oyenera kulandira ulemu. Koma zimene tikupanga ife Amalawi nkulodzedwa, kusafuna kuyamika, mwina kufuna kuyesa mphamvu, komanso ngati kuli kutumidwa akukutumaniwo akukuvulalitsani, akuononga mbiri ya mayina anu. Because ndikafufuza kwambiri anthu ake achina chudawo, they are below 40. So mukusonongera tsogolo anu muyasosogola anu simudziwa, muzazindikira bwino patsogolo kuyimba kwa nyimbo imene amayimba kwambiri anthu amipingo ina. Koma ndiyankhule potere, President akayankhula chinthu amakhala ngati mulungu. Ndikutina kuti amakhala ngati, sikuti ndi mulungu koma amakhala ngati mulungu. Pa dziko lapansi pakakhala pali mtsogoleri amene yoyo pa dzikolo mudzikomo amakhala last decisioner. Pa kampani pakakhale pali executive director manager amene yoyo amakhala last decisioner, mwini wake wa kampani. Tinamusankha president kukhala otitsogolera ngati mwini wake wa dziko. Ndikuti ngati mwini wake wa dziko chichewa chindikuwesa anthu ambiri mumakonda kupinda dzichewa. Pastor Shumba nina kuti President Peter Mutharika ndi mulungu, sindikutero, ndikuti ngati. Ndifake mu buku la Genesis anena kuti tipange munthu mchifaniziro chathu. Sinza kuti munthuyo ampasa mphamvu zoti azipanganso chimodzimodzi mene mphamvu zake za mulungu zilili koma zikhala zolekeza pa dziko. So president timampasa mphamvu ndifeyo, akangolumbira amakhala ndi mphamvu zakulamula. Chimene yakuna kuti chisi chabwino chizichitika. President wopuma wa dziko lino Dr. Chakwera analamula kuti meki ichoke mu mzinda wa Blantyre ipite ku Lilongwe. Palibe mene anatsutsapo, zinangochitika automatically. Meki inasamuka mu mzinda wa Lilongwe, mu mzinda wa Blantyre kupita ku Lilongwe. Sitinamve nake akukasuma ku khoti. Komanso chomvesa chisoni kwambiri chonena kuti maofisi amene akugwisa ntchito a meki mu mzinda wa Lilongwe ndi manyumba ya renti. Kulibe ku ofisi ya meki yokhazika kuti ine ndi yake. Pamene ku Blantyre ndi kumene kuli maofisi ake a meki mwaena. Ndiye zili ngati landlord kuchoka nyumba yake nkuyikamo munthu wa lendi, iyeso nkupitanso ku renti, kumakavutika, kumakaleperanso ngakhale ndi kulepera kwa nyumba uchitsiru. So ngati zili ndale zimene zikuchitika apazi, ndipemphe boma limene lilipo lero kuti lilingalire mozama kwambiri kuti kodi chimene chifuna kuchitika ndi chani. Ife ngati Amalawi sitikufuna kubwereranso mbuyo ku Egypt kuja tinatopa nako, sitinayiwale nkhanza zimene tazilandira mu zaka 5, ngakhale ena Amalawi amakonda kuyiwala mwansanga akayamba kukhuta. Miyezi yokhayi anthu ena ayiwala nkhanza zimene akhala azilandira mu zaka 5 za MCP. Ayiwala anthu ambiri. Shame on you. Ndimafuna ndiyankhule motsindika modzudzula kunena kuti izi sizitheka zimene mukufuna kupangazi. Ndipo meki ikwene ibwere mu mzinda wa Blantyre amene profesa analamulira ngati mtsogoleri wa dziko lino.
pali zina zimene tingathe kutsutsa, koma pali zina timene kungovomereza kugonja, to bow. Tisamamutengere president wathu kuntoso ngati maliro a njoka. Tiye tizimulemekeza. Amalawi ndikumemeni nonse okonda dziko lanu, musalolere kuti izi zichitike m'dziko lathu lino. Timumvere mtsogoleri wathu ndipo mmeke isamuke mu mzinda wa Lilongwe. Mabwalo a khoti amene mukuweruza nkhani imene ndikuyiwunikiranso, iwunikireni mwachilungamo, iwunikireni mokonda dziko lanu ndi kuvomereza pempho limene ananena mtsogoleri wa dziko lino. Tithokoze kwambiri Frank Mbeta amene mwayima pa chilungamo. Ine ndikhala kumbali yanu, awo akhalanso mbali yanu, awo alinso kumbali yanu, kuti muteteze mtsogoleri wa dziko lino komanso dziko la Malawi. Kuzigawenga za M23 zimene tili nazo m'dziko lathu lino, maboko haramu alipotu amene sakupuma bwino mpaka na lero ndi ulamuliro umene wadili, ndipo samayembekezera kuti chipani cha MCP chikoza kuchuluka boma mwadzidzidzi ngati imene. Koma ife tinakhala tikuyankhula nthawi yayitali kwambiri, akanatimvera ndi kusintha, akadakhalabe akulamula m'dziko muno. Koma adasankha kuseka makutu awo ndi zisononkho, lero akulira ndipo sanati alire zenizeni. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole, akane, profesa ali pa chiongolero mpaka 2030, DPP ili mboma. Musamalitse kwambiri. Ndine mwana wa mkulukuta moyo. Bye bye.